Ua iu le aso ina ua po. Ua taliu foi i maota ma laoa le sailiga a Malo ma le faatamasoaliiga a le paia ma le mamalu o Samoa. I feau, o galuega, o tofi ma so o se tiute, o taleni sa faapena ona tagoau i ai le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto i lenei foi aso matagofie ua foai mai e le Atua o Sapaota. A lenei ua tatou i ai i le aso 20, le masina o Oketopa 2022. Momoli ai le faamalo ma le faafetai a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai ia le sailiga manu ma le sailiga manuia i lenei aso. A foi ia i fanua ma aiga, maota ma laoa, e faafoi le viiga o le Atua. Ioe. E ao foi ona tatou faafetaia ia le tapuaiga nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua, talofa e. Sa o latou po ai le fala ma ula i ula i lenei aso Samoa i le latou tapuaiga faanonomanu, a o i ai ia tama fanau o le atunuu i so o se kelope ma so o se itu o le kelope lenei, aemaise foi o fanua ma aiga, a i le sailiga Malo i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai, faafetai tele i la outou tapuaiga. O le tatalo faifaipea a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, a ia maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau o nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua, ae a oe le Samoa faafofoga ma Papalii lenei e talanoa atu. Ioe. Ou te ofo alofa ai ma ou faatalofa atu i lenei foi tauligalua o le ta polokalame ma le ta mafutaga Samoa e. Ia, o lenei ua ta i ai i le Aso Tofi o lenei foi vaiaso sa, ia aua foi le logo puialiiina o le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto i se motugaafa, se manatu, o se tuumumusu faatampoua ae le polagu, a, aua lava lau tapuai faafogafoga Samoa. Ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa na lua, i o tatou uso ia Tutuila ma Manua aemaise foi o Samoa i Sisifo, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. E ofo alofa foi ma faatalofa atu i Taitai o ta Malo, i so se vaega ma so se itu o lo o faapena ona tulai mai ai matagiolo, Taitai o ta Malo na lua, a, aua lava le folauga a Samoa ma ona tagata. Malo fai o le faiva i lenei aso. Ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, Tama sa o le Talalelei. Ofo alofa ma faatalofa atu Papalii ma le polokalame faifaipea, le tamapaua ae le polago i la outou tapuaiga i maota. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, le paia i le aiga Sa Levi, i so o se fata faitaulaga, ona o la outou tatalo ma la outou tootutuli ma faanonomanu i le Atua o Sapaota, ia i ai le filemu o Keriso i luga i o tatou tagata. Faamalo fai o le faiva. Faamalo le folau. Malo le tauatai. Ua faamalo le pale. Faafetai, faafetai tele Samoa ua e taliaina le tuualaga a la outou auauna i totonu o outou maota ma outou laoa, ia, i lenei foi taeao liugalua o le ta polokalame. Ioe, o a mai oe? O a mai le sailiga Malo? O a mai le toeaina ma le loomatua? O a mai ou uso ma ou tuafafine, ae a nai alo ma fanau? Talofa e. Ioe ma talitonu Papalii, o lo o i ai pea le taitai alofa a Ieova ia te oe, aemaise foi o Papalii nei ma motugaafa faatamapaua ae le polago. Samoa ma lau tapuaiga i lau sila maimoa ma lau sila faafogafoga i lenei taeao liugalua, ua e silasila ane i tulaga e pei ona i ai ia le autu o le lauga faatamapaua ae le polago. O ni motugaafa ma se lagona tuumumusu o pulotu ia Papalii ua mafua ai le ulutala, le autu o le lauga i le taeao liugalua lenei, le aso 20 o le masina o Oketopa 2022. Fai mai ia, E tama e, e tafia mou e, tama tamou. O mata o maasiasi. He ropipī po o le vaega fai mai latou te puipuia le aiā a Samoa iā te oe ma a. Fea o i ai outou fofoga, tulou lau faafogafogaaga Samoa. O le autū lena o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polago Samoa e ua ou manatu, a, toso ai le tafala. Ioe. Avatu i lumamea i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i le ioega ma le talitonuga o la outou auauna Samoa i lenei taeao liugalua, e i ai mafuaaga. E i ai le faapogai. Ua manatu ai Papalii i le Tamapoua ae le Polago. Se i ou toe asa lava le vailiu lea Samoa e, ae a le toa lea, tulaga e pei ona i ai upu fai o le ta Malo, aemaise o lau tapuaiga Samoa i maota ma laoa. Ioe. O le a oo i ai le aotelega o le ta polokalame mulimuli mai i lau tapuai faafogafoga Samoa i le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Tama, tamou, mata o maasiasi, sui o le HLPP o lo o i ai i le taimi lenei, fea o, o tuu ai outou fofoga, tulou le faafogafoga a Samoa. Ua manino Samoa i lau tapuaiga, ua le gata i fanua i lo ta tofi mai le Atua o Sapaota, ae o so o se matavao o le lalolagi ma so o se atunuu o le lalolagi lenei, lea o lo o papaaao ai ma alalatai ai le paia o oe Samoa potopoto i tulaga e pei ona i ai upu fai o le ta Faigamalo. Ua nofo fale Satuiamaa i le faaiuga a le Palemene, le Maota Fono o Samoa, lua tausaga mo Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Ua faatea eseina ai ona o tulaga e pei ona faamaonia ai le soligatulafono o upu le migao, o upu faifai, o upu faasili aupule, o upu ma lagona fia pupule i le Maota Fono o Samoa, aemaise lau faigamalo na e filifilia Samoa ai, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua leai ni leo. Ua leai foi ni siufofoga o le itumalo o Lepa ma Faleata i le 3 i upufai o le ta Faigamalo Samoa, a e molitai ai so latou finagalo i mea latou te manaomia, e matimati ai ma atinaeina ai le paia ma le mamalu o nei itumalo e lua. Ae tau lava ina ou faatepa lau maimoaga ma lau tapuaiga Samoa e ia Lepa ma Faleata le tolu. Leaga i le aso ananafi i Samoa, na toe amata ai foi le tuualaga, le tuufono, le muga mai tua o upu faatamaiti, o upu soona lalafo a Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni e agai atu i le Maota Fono o Samoa, aemaise oe le Samoa tapuai ma a'u le Samoa faalogologo. Ua amata foi le la galuega o le tauaimaa, o le tauaialā, o le milomilo upu. O la la ua taumafai lea Samoa e a ia tata'i ese lava lau tapua'i faafogafoga mai le moa o le ala. Ia tata'i ese lau tapua'iga Samoa e i le tele ma le anoanoa'i o fuafuaga matagofie ma galuega lelei a le Faigamalo ua e filifilia mo tatou totofia e faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le taimi lenei. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago i lana faalogologo i tulaga e pei ona i ai le aso ananafi i Samoa, a ua atili foi ona toe soli e Tuilaepa ma Lealailepule aiaiga na mafua ai ona tutuli ese, na mafua ai ona faatea ese mai le Maota Fono o Samoa i le 24 masina. Lea foi ua toe fai. Ua le manofo. A i ai si vaega itiiti lava na ou faalogoina ma ou maua i le siuleo o le susuga ia Tuilaepa Samoa e i lea faatalanoaga i le aso ananafi. A. Ua ia fesiligia ai i lona mafaufau ma lona loto i le aso lua na usu ai le fono ma faateaesina ai i laua ma faapea ifo, A o fea ea oe Fiame? A o fea ea lau Afioga i le Sao Faapito? Ua e le tulai mai ai se i fai se laveai. Aisea ua toe tagi ai Tuilaepa? Aisea ua toe fesili ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma ia fesiligia le suafa o le Sao Faapito, lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa? Fea ea oe? Fia tausaga sa ou matimatiina ai oe? Fia tausaga sa e tu ai i ou tafatafa? Fia tausaga sa ou totofi ai oe i tulaga maualuluga o le faigamalo a o taitaia e le HRPP? Fea ea oe Fiame? Samoa ma lau tapuaiga. Ua manino le mata o le vai. Ua manino i lau tapuai faafofoga ma lau tapuai faalogologo mai totonu maota ma laoa ma so o se matavao o le lalolagi, a le faanaunautaiga o le faigamalo ua tulai mai ma le taitaiga a lana Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a? O le Tulafono. Pe na avea oe ma Palemia i le tele o tausaga, pe na avea oe ma faipule ma Minisita i le tele o tausaga, e le solomuli ai le faaiuga a le Tulafono. Foi le viiga i le Atua. O lea ua tau silasila ma outou maimoa Samoa e ma ou matamata i ataata o tauleleia. I tulaga e pei ona i ai le Maota, le Maota maualuga o Samoa i le malae i Tiafau. Ina ia, ina ia aua ne i a i latou sa outou totofi mo tatou filifilia. Aua ne i a i latou le tulaga ua ia te au le tofi faipule, ua ia te au le Minisita, o au sa avea ma Palemia, ona le faia ai lea o le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga. Talofa e. Talofa i le tagi a Tuilaepa i ona lagona. Na maemaea upu na tautala i ai Lealailepule Rimoni i le aso foi ananafi i ona lagona. Ae o le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e pei lava ona ou fai atu, o lea foi ua amata le muga mai tua. Ua avea foi le nofoaga a le Heropipi i Petesa e faapena ona aumai ai ia se finagalo ma se lagona o Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni e mimilo ese ai lau tapuai faafogafoga Samoa e ona e tele ma anoanoai mataupu ma mea o lo o i ai le sailiiliga ma le suesuega. E manino i ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa ma Papalii i le tamapaua ae le polago. A, e le o toe mamao. Ae mo le itumalo o Lepa ma Faleata le 3, talofa e. Pei lava ona ou taua Samoa ua leai so latou leo. Ua leai se sui o ia itumalo i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae ina ua lumanai le faiga palota tele Samoa e i le tausaga na se i mavae atu nei, pei ona faatinoina ma faataunuuina i le aso 9 o Aperila 2021, na manino ai e leai se palota a Lepa. E leai foi se palota e faia a Faleata le 3. Mafua i se a? Leaga sa faatau e Tuilaepa lona tofi i tupe. Sa faatau foi e Lealailepule lona tofi i tupe, ma o le upu tautino lena a le ta polokalame ma le tufonoa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Na manino le taumafai mai o se tasi o tamalii o le itumalo o Lepa ina ia finauina le amiotonu ma ia finauina le filifiliga a lona itumalo a le faiga palota. O le a le mea na tupu? Na ese auala a Tuilaepa. Na ia faaosoina ai se tasi foi o tamalii ina ia molitai i le faamasinoga. Manumalo le tamalii lea. Tuu i ai e Tuilaepa tupe i lona fofoga. Tulou. Ae tuu le tofi i le tumuai a Tuilaepa. Leai se faiga palota. Na taumafai foi se tasi o tamalii o le itumalo o Faleata le 3 ina ia oso i luga o le fua ma ia taumafai le faiga filifiliga a lona foi itumalo i ala faatemokalasi o le atunuu. Ia fai i ai le filifiliga a le paia ma le mamalu o lea itumalo ma lea itumalo. O le a le mea na tupu? Na togi tupe foi e Lealailepule Rimoni, le pulenuu o lea foi itumalo, na fiu ai lea tamalii i Samoa e saili po o fea o lafi ai le tofi pulenuu o le latou itumalo. O le a le tali a le Atua i tagata faapenei i le taeao lenei Samoa? O le a le tali a le Atua lea ua outou faafofoga ma o tatou faalogologo, lea ua outou tagai ma ou vaai i ai? ua faamaonia. Ua le gata o le soligatulafono i le Faamasinoga Maualuga a Samoa Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, ae ua faamaonia foi le faalemigao le anoano i le Palemene a Samoa. Lea ua tutuli. 2 tausaga. Talofa itumalo. Paia o le itumalo ia Lepa ma Faleata le 3. E ioe Papalii i le tamapaua ae le polago. O le a gugu ai le paia ma le mamalu o nei itumalo i totonu o le 24 masina. Leaga e leai se vaega o le Tulafono po o le Faavae aemaise o faiga pualauta a le ta atunuu i Samoa e maua i ai se avanoa e mafai ai ona foi itumalo nei i le taimi lenei e filitagaga se tasi e fai mo latou sui i le taimi lenei. O lo o i ai pea i tumua'i o Lealailepule Rimoni aemaise foi o Tuilaepa, le tofi faipule o nei itumalo, ae ua faateaina. O le faigata lena. O tulaga e pei ona taumafai Papalii e logo ai lau tapuaiga Samoa e i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. E tamā. E tafia mou o mata lava o maasiasi. He ropipi, e i ai ni outou fofoga. O le luma le mea. O le upu tautino lea a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga Samoa. Mafua i se? I sui o lo o i ai o le vaega latou te puipuia le aiatatau o tagata i le taimi lenei i le Maota Fono o Samoa, sa fai i ai le filiga. Sa filifili i ai le paia ma le mamalu o tupu ma tamalii, o failauga, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai e oo lava i aumaga ma le 21 o itumalo o lo o faapea ona tutū mai ai latou ina ia omai e avea i latou ma fofoga o latou itumalo i mataupu ogaoga i le Palemene o Samoa. Ae o le a le mea lea na tupu i le Aso Lua Samoa? O le a le mea na tupu i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i tulaga ina ua faapena ona faatu le lafo e le Taitai Komiti ma tulaga ina ia togisala ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni? Na tulai ae foi lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma tatalo atu i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, tuu avanoa. Aumai le tofa, aumai le moe, aumai le faautautaga i le paia ma le mamalu o sui a faipule o lea la itu aemaise foi o lenei itu. O le a le mea na tupu i Samoa? Ua na o le Sui Taitai ia Fonotoe na tulai ae e fai ma fofogaaga o sui uma o le Hero PP lea sa i totonu o le Maota Fono o Samoa. Tama, tafia mou o mata o maasiasi. O le faatonuga le malosiaga lea o Tuilaepa. Le pule lea o lo o uu pea e Tuilaepa i le taimi lenei Samoa ma lau tapuaiga. Tasi lava le upu. Tasi le faatonuga. Lea ua olopalaina ai sui a faipule uma o le HRPP sa i ai i totonu o le Maota Fono i le aso Lua na se i mavae atu nei Samoa. A ua gugu. Ua tuu uma i Petesa o latou fofoga Samoa. Ae ua na o tino i totonu o le Maota Fono o Samoa ua gugu Sakaria. Ua leai se toa. Ua sola le faatofalaiga. Ua palaai i latou. E tama e, e tafia mou e, o mata o maasiasi. Samoa ma lau tapuaiga. I le faafogafoga mai a itumalo o lo o i ai ia sui a faipule uma o lo o i totonu o le HRPP i le taimi lenei, o le a so outou finagalo? O ni a ni outou lagona? O le pogai lea o lau filifiliga, o le taunuuga lea o outou moomooga ma o tatou lagona sa o tatou fifili ai i latou nei e omai i le Maota Fono o Samoa. A omai, tuu o latou fofoga i Petesa. Ioe. Ae o na o tino e gugu ai i totonu o le Maota Fono o Samoa, ae ese le taua o le mataupu na tulai mai. E ogaoga le mataupu e au ona faafealiai ai i le avatū ma le aumai. Lagona o taitai o le ta atunuu o tatou tofia. Ae o le mea ua tupu i Samoa. A. Ua le o lea lau tapuaiga. Ua le o lea foi le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua gugu uma i latou. Ae totofi e Tuilaepa le fetalaiga ia Fonotoe, o ia o le Sui Taitai, a fai oe ma fofogaaga o le HRPP. E le o se amiotonu lea Samoa. E le o le faapogai foi lea Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga na mafua ai le filiga i lo tatou atunuu aemaise o itumalo, a totofi i latou, omai i nā o, omai i nā o i le Maota Fono i Tiafau e faaleo o matou lagona. O le mea la lea ua tupu. Lea la ua manino le mata o le vai Samoa e i le tele o mea sa tuualaga ai i le tamapaua ae le polago ma momoli atu i outou maota ma outou lauga. Le malosiaga ma le power o lo o faapena ona uu ai e Tuilaepa ua o i latou uma nei. Nofo i lalo, sa le pisa, sa le tautala. Nofo i lalo, sa le pisa, sa le tuualaga. E tama e Samoa e. E tamou. O mata lava o maasiasi. Ua manino Samoa e tulaga e pei ona le sainia ai e nisi o sui o Puleono i Salafai ia le lipoti a le Komiti. Leaga o lo o i ai le faanaunautaiga o i laua, a, e ao ona la lagolagoina le soligatulafono ua faia e lo latou taitai. Se aga le faamavae i le taimi na tofia ai. Ae le o le o e makaiku ma faatelemea ai. Sa tatau ona saini. Ua manino foi ua na o le fetalaiga ia Tuuu o le faipule mai Siumu aemaise foi o le tofa i le igoa matua fetalaiga ia Ale Venaali, a, mai Faleata le Fa, no la saini i le lipoti e lagolagoina ai ua soli e Tuilaepa ma Lealailepule le Tulafono. Ua manino tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga ma le faiga palota faalilolilo. Sa i ai sui o le HRPP na lagolagoina le lafo faatu a le Taitai Komiti ma le Komiti. E soli ngā Tulafono a Tuilaepa ma Lealailepule Rioli. Ai le paia ma le mamalu o itumalo o lo o i ai o latou sui ma taitai ua tulai mai i le taimi lenei Samoa e avea mo latou fofogaaga, mo latou siufofoga, mo latou leo i le Maota Fono o Samoa. Talofa e. Talofa e ua gugu Sakaria. Talofa e ua mou atu le amiotonu a le Atua i o latou lagona. Na le mafai ai e i latou Samoa ona latou tulai ae, a, ae se i faafofoga itumalo i o latou lagona ma o latou finagalo. Molitai i lumamea i le Maota Fono o Samoa. Ua le o lea. E le fou. Mai le fia o paeaiga na tu manumalo ai le HRPP Samoa, ua outou silafia ma ou iloa. Po o le a le taua o mataupu, le ogaoga o mataupu, totonu o le Maota Fono o Samoa, a, ua na o le ioe e tou te faafofoga ma ou faalogo i ai. Ae o se tofa tatala, o se faautaga oooo e fofola i lumamea, e misi i atoa. Ona ua ia te i latou le noanoatia o latou lagona. Ua ia i latou le noanoatia o latou fofoga, ona o le pule faahipila'a a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E tamā e, e tamou e, o mata lava o maasiasi. O le tā polokalame lena Samoa lou atunuu pele. Na ou manatu ai i lenei taeao liugulua se i molimoli atu se tuumumusu, se motugaafa o Papalii lenei i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai. A, e i ai le taua. I lou ioega ma lou talitonuga Samoa, o se tuualaga e fagufagu ai le moe taagulu ma le moe le lavā a sui sa totofi mai e itumalo. A, se gae ala maia i luga. Se gae, sugae, feala maia i luga. Ua tu le mata o le la. Fai le galuega na totofi ai outou e itumalo ma le paia ma le mamalu o Samoa, mai nuu ma afioaga. Ae soia tou te momoe. Oe osi le taulaga, ia mū le taulaga. Ae soia tou te tataa. Aua ne i galo ia outou afioga i faipule uma o le Maota Fono o Samoa. Pe FAST, pe Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, pe HLPP. O outou o auauna a le atunuu. O outou o avefeau a le atunuu. O outou o tavini a le atunuu. Le mafuaaga lena na totofi ai outou i le filiga a le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, mai lea itumalo ma lea itumalo, mai lea itumalo, omai ina o i le Maota, momoli le feau. Na outou galuega lena. A uma na momoli le feau, aua te taa i Apia. Foi mai i fanua. O lo o tapuai atu le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala alii ma faipule, le paia o itumalo i lau galuega na tuli oe e te alu e fai. Samoa ma lau tapuaiga faafogafoga, ua se ta'i taliga i le faalogologo a Papalii, le tuualaga ma le faaea o lo tatou atunuu e ave i o tatou tofi faipule, o latou o tamā o le itumalo. Sese! Sese lena faaupuga, sese lena faalagiga, ma e le tatau ona toe tupu. O le upu tautino lena a Papalii lenei o lo o talanoa, e le tatau ona toe tupu. Mafua i se a? Le faaea lea i le gagana ma le upu a oe le Samoa ma Papalii lenei e talanoa. A! Ua taaalo ai i latou i o latou lagona ma o latou manatu. Faamanuia le Atua o Sapaota, Samoa, ia te oe ma le tafolauga ia i aso totoe o lenei vaiaso sa. Faamanuia le Atua o Sapaota o le ta Faigamalo, i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Aiga Kapeneta aemaise lona auvaa, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o sui usufono mamalu uma o le Maota Fono o Samoa, ia i ai le manuia o le Atua i outou tupuaga. E le Atua e, liligi faaua mai lau faamanuiaga i le tapuaiga a si ou atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu. Ia saga faamanuia lau afio i ou suli vaaia i le soifuaga nei i le aiga Sa Levi, aua lava le latou galuega fai o le folafolaina lea o le siufofoga, le finagalo, le malelega a oe le Atua o Sapaota. Ola la outou auauna. Papalii lenei Fioivaa Taula mo le lua ma le ta polokalame faifaipea ma motugaafa faatamupoua ae le po lako. Soifua ma ia mana lau tapuaiga Samoa.